Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama bi ni'matil iman, bi ni'matil hidayah, bi ni'matis sihha wal afiyah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiki sidang jamaah tarwih yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tosukkuru maraja lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engka mupa de nabosangi Puang Allah Ta'ala mabbere lao ri idi, sehingga fada engkaki fappenyamengi, fakkeguna madeceng iyaro fappenyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan salah satu memberikan bukti kepada Allah engka manekki madduppungeng ri bola mabbarakkana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkutoparo pemeng, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Salawat nennia mappassalama ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi to nassere fammase nennia assalamakeng lino nennia akhirat matti, insyaallah. Sidang jamaah tarwih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka haddese'na Nabitta tujui ri sesena puasae. Aga napau, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Dan ini hadis sering digunakan oleh para dai. Makkebettuangngi aga, makkeda, "Man shoma Ramadana," nigi mappuasangngi syahru Ramadan, mappuasangngi uleng Ramadan, naseng Nabitta, "Ghufira lahu ma taqaddama min zambi," engka riaddampengi dosana sitaung pura laloe. Nekia detone weddingngi bettuangngi makkeda, "Kuttamani fale Ramalang, Ustaz, yaddampengi maneng tu fale dosae." Ku makkoro fale, aga fale gunana to toba si. Aga tu gunana istighfar lagi kepada Allah, wasi, dampeni Puang Allah Ta'ala na tamani je Ramalangnge. Maka pemahaman-pemahaman makkue dena wedding langsung makkeda haddese furata mappuasa yaddampengi dosa itu tidak. Engka persyaratanna ku lalenna haddese makkeda wahtisaban. Aga pemaknaanna wahtisaba ku lalenna haddese ye? Makkebettuangngi mattongeng-tongeng. Aga yasengnge mattongeng-tongeng, mappotongeng-tongeng bettuanna engkai najama parentana Puang Allah Ta'ala, terkhususnya adalah ibadah puasa, engka mattongeng-tongeng untuk karena Allah Ta'ala. Nasaba magi engka tau sitongenna matane upau. Engka to mappuasa nasaba makkedai, "Ah, nasaba uleng Ramalangnge. Meloka mappuasa nasaba makkeda pemerintah mappuasa siki baja. Bennengnge degaga parenta fole yase de to mappuasa," maka itu bukan karena Allah. Iya. Ciri-cirinna to mappuasa nasaba Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engkana marennu, engkana melona tama Ramalang, engkana marennu makkeda, "Bae, nyamanna sedding, masumanga to sedding ku jokkaki matarawe." Itu karena perintah dan keimanan dari Allah. Maka itu adalah ciri-ciri orang yang wahtisaban dan ghufira lahu ma taqaddama min zambi, engka yaddampengi dosana sitaung pura laloe. Nekia sebelum daripada itu, magai latar belakanna yasengnge puasa, mage Puang Allah Ta'ala napattama iyaro ibadah puasa ku lalenna rokonna sellengnge. Nasaba lima rokonna sellengnge, salah satunya adalah ibadah puasa. Mage napattama Puang Allah Ta'ala ibadah puasa di dalam rukun Islam itu karena ada penyebab. Wettunna napancaji nafsue Puang Allah Ta'ala, wettunna napancaji nafsue, jaji defa ipancaji rupa tauwe. Pada waktu itu nafsu ditanya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Man anta?" Niga iko? Aga nabbelengngi nafsue makkeda, "Ana wa ana, anta wa anta." Iya, iya mato, idi, idi mato. Batena bali adanna Puang Allah Ta'ala. Sehingga Tanra gellinna Puang Allah Ta'ala ri sesena nafsue. Nafattama nafsue ku lalenna nerakae, Bu. Iyaro nafsue fura tama ku lalenna nerakae menurut riwayat 1000 taung. Furana 1000 taung icalla Puang Allah Ta'ala ku lalenna nerakae, faccallana Puang Allah Ta'ala, ifenre fema iyaro nafsue, nappa makkutana si Puang Allah Ta'ala makkeda, "Man anta?" Niga iko? Mappebali nafsue makkeda, "Ana wa ana, anta wa anta." Iya, iya mato, iko, iko mato. Magelli si Puang Allah Ta'ala, nafattama si iyaro nafsu ku lalenna neraka faccallana Puang Allah Ta'ala selama 1000 tahun. Dan begitu sampai ketiga kalinya, sehingga sampai keempat kalinya Allah bertanya kepada nafsu, makkeda, "Man anta?" Niga iko? Akan tetapi pada waktu itu sebelum ditanya oleh Allah, nafsu diberikan ibadah puasa oleh Allah. Ipappuasa siesso iyaro nafsue, sehingga nasaba nafsu ipappuasa, madodong nyawana, teddengngi nafsu anrena, nafsu inunna, sehingga makkutana Puang Allah Ta'ala, furana mappuasa iyaro nafsue, makkeda, "Man anta?" Aga pappebalinna nafsue? "Ana abdi anta murabbi." Iya atammu Puang, idi puakku. Mage nappanna mangaku nafsue seketika pada waktu itu, nasaba mage engka ibadah puasa iparentangi Puang Allah Ta'ala. Jadi sesuatu yang pertama kali diperintahkan oleh Allah untuk berpuasa itu adalah nafsu. Makanya salah satu manfaat dari puasa itu adalah bagaimana menghalangi hawa nafsu. Sesuai dalam hadis, "As-saumu junnatun," bahwa iyaro puasae termasuk bentengi untuk jaga iyaro hawa nafsue. Sininna tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, engka melo usinggung terkait to masalah puasa dan kaitannya tentang salat. Mega pakkutana makkedai, "Magi je ro hukumna, Ustaz? Engka mega to mappuasa tetapi de nassumpajang." Maga kira-kira hukumna rupa, Bu? Mappuasa sa, esso-esso mappuasa. Neki de nassumpajang. Aga kenna hukumna? Ternyata pura wita pendapatna to panritata, engka dua pendapat kennai. Yang pertama, magaro tauwe de nassumpajang, ada dua alasannya. Jaji, to engka de nassumpajang engka dua alasanna, Pak. Yang pertama, nasaba naanggai de nawaji iyaro puasae, de nawaji iyaro sumpajangnge. Makkeda dettomi tu nawaji massumpajang, fajebani fale massumpajang. Jaji napahang makkeda mappuasaki bawang nasaba napahang to iyaro puasa ko lalenna uleng ramalangnge waji. Sehingga nateddengngi farellu yang satunya, menghilangkan salatnya, akan tetapi puasanya tetap lancar, maka to panritata nahukumi pappada laona to botae majjakka. Ji maraga kira-kira, Bu, to bota majjakka? Makko akkalebarekenna to mappuasae de nassumpajang. Bettuanna aga percuma. Nasaba magi de nassumpajang. Kedua, engka to massumpajang nasaba naangga iyaro sumpajangnge makkeda anu biasa-biasami, anu de to mai yapparelluang, sehingga naanggap remeh iyaro yasengnge sumpajang, sehingga taccici-cici mani bawang sumpajang. Massumpajang loro mani bawang, sumpajang assara, magaribi, issa, subuh, tedde manenni. Akan tetapi mappuasai. Maka to panritata makkeda nakenna hukumang tu makkoro, essa puasana. Essa sa puasana ku taccece-cece massumpajang. Nekia depa mannessa makkeda iterimana puasana ku Puang Allah Taala ri laleng uleng ramalangnge. Sidang jamaah tarawih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tega mala dasar to panritata makkeda iyaro to mappuasae, akan tetapi de nassumpajang de itarimai, nasaba salah seddi syarat sahna to mappuasa, yang pertama itu adalah Islam. Nekia seddi hadese rampe Nabitta, makkeda salah seddi tanranna to sellengnge, yaitu menegakkan salat. Nekia ku de nassumpajang parellu yakkutanang, makkeda selleng megah. Jakka maselleng KTP. Dan ini perlu dipertanyakan. Maka bahaya. Jaji tapikkiri-pikkiriki mettoni ha. Jakka mappuasaki, nekia de to massumpajang itu bahaya. Nasaba ku laleng haddese'na Nabitta, "Awwalu ma yuhasabu hisaban yaumal qiyamah as-shalah." pammula-pulangngi riakkutanangngi Puang Allah Ta'ala ri esso ri munri sumpajang. Magani massumpajang, makkeda mappuasa muakka. Kan engka fattutuna. Ka parentata Puang makkedaki mappuasa ku lalenna uleng Ramalang utarima. Tapi maksud to massumpajang makkeda, "Bai, mega ladde je parentata, Ustaz. Mega ladde je na parenta faddakwae." Ku lalenna rukun sellengnge memang itu banyak, ada lima, dan itu wajib kita tunaikan. Nekia ku degaga sumpajang maressaki. Nasaba nakkabarakeng itu panritata makkeda iyaro sumpajangnge ibaratkan adalah angka satu. Jadi iyaro sumpajangnge angka satu, Pak, Bu. Dan ibadah-ibadah lainnya itu dianggap angka nol. Jaji namu siaga ibadah ku de to massumpajang makkeda mappuasa ka, masekke ka, itu sama halnya nol tambah nol. Dan nol tambah nol itu tetap hasilnya adalah nol. Neku degaga seddi untuk tambai ero angka de namannessa. Bettuanna aga? Ku degaga sumpajang, ku degaga seddi, percuma ero ibadah laingnge nasaba mage, ero ibadah laing termasuk pattambala mani, ku degaga ibadah sunnah, degaga ijama. Makanya kata Rasulullah itu perbanyak sunnah. Magai nasaba engka nengka sewa wettu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala engka seddi golongan tau de nagenne napake tama suruga. Sehingga makkutana Puang Allah Ta'ala ku malaikae, "Ya malaikatku, apakah hambaku ini mempunyai ibadah sunnah waktu di dunia?" Itu ibadah sunnah itu perlu. Nacek jolo malaika makkeda, "Taja Puang, ucek jolo bo'na." Jadi tenggang mattimpa malaikae, terutama engka, termasuk engka ibadah sunnahnya, maka ibadah sunnah itu adalah sebagai penambal daripada ibadah wajib. Makanya parellu. Makanya engka to akkalebarakengngi makkeda iyaro sumpajang parellue pappada lona anggota badanna dongi-dongie. Nekia iyaro sumpajang sunnae fannina. Jadi percumai bettuanna, de percuma bettuanna, de nalengka. De nalengka ku engkami watakkalena iyaro dongi-dongi ku degaga fannina, bettuanna de nulle luttu. Makku akkalebarakenna ku degaga sunna ri munrinna sumpajang parellue. Sidang jamaah tarawih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, terkait pembahasanku wenni yang keempat, iyanaritu bagaimana hukum ketika dia setelah mimpi basah, nekia nallufai cemme junnue, kemudian dia makan sahur. Furana manre sahur matinroi, kemudian dia tidak sempat salat subuh. Bettuanna alabarni wattue. Moto tepe tu, nappa massumpajang subuh, fakkutanana, essa muaga iyaro puasae, essa muaga iyaro manre sahurre? Maka to fanritata nafuadai makkeda essa iyaro puasae. Nasaba mage, dessi merigaga, de to cemme junnu, akan tetapi waktu sahur tiba, kemudian kita mendahulukan makan sahur, itu ndak apa-apa, dan itu hukumnya boleh. Sininna tomatoa malebbiki, suleng-suleng malebbiki, insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin inilah yang saya sempat sampaikan. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah.